Орто дойдуга айыллан кэлиэҕиттэн күннэтэ түбүгүрэр, сүүрэр-көтөр, барар-кэлэр маныахаттан олох диэн хамсаныы буолар. Маныаха бу Саха сиригэр 2013 сылтан хаалыктаах хаамыы күүскэ киирэн үгүс дьон дьарыктанар буолбута. Маныаха бу көрүҥ туох туһалааҕый? Итиэннэ дьон тоҕо бу көрүҥүнэн дьарыктанарый? Итиэннэ бэрт диэтэр бу олох хас да сыллааҕыта, хас да сылын аайыттан бу күрэх хаалыктаах хаамыыга ыытыллар, быйыл эмиэ буолаары турар. Бу тула бу түөһэ сырда кэпсэтэбит. Биһиэхэ Николай Тарскай сүүс сылыгар анаммыт хаалыктаах хаамыыга күрэх сүрүн судьуйата Владимир Иванов ыалдьыттыыр. Итиэннэ Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандалар спортивнай бэлэмнэниилэрин киинин сүрүн бырааһа, Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна Лидия Аргунова, итиэннэ Арассыыйа таһымыгар категориялаах судьуйа Светлана Алексеева ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Аты бу хаалыктаах хаамыы сүүрбэһис үйэ түөрт сылларыгар күүскэ сайдан үгүс дьон бу үтүөтүн, туһатын өйдөөн дьарыктанар буолбута диэн билэбин сөп. Маныаха то Финляндияҕа сайдыбыта дии. Аны киһи доруобуйатыгар бу туох туһалааҕый? Алыптаах хаамыы киһи доруобуйатын наһаа туһалаах. Ол курдук биһиги нэһилиэнньэ һэттуон бырыһына хаамар буоллаҕына, нэһилиэнньэ олохсуйан чөлүгэр түһэр доруобуйата. Хаалыктаах хаамыыга наһаа элбэх дьоннор ити сыыһа хаама сылдьалларын биһиги көрөбүт. Ол 30% туһан аҕалыан сөп. Хаампыт аата хаампыт буоллаа дии. Ол гынан киһи 100% туһан ылыан баҕарар буоллаҕына, бастатан туран төбөтө бу кулгааҕа саннын кытта тэҥ буолуохтаах. Маннык иһин барыахтаах. Оччоҕуна буоллаҕына кини туһата улаатан таххар. Онтон буоллаҕына иккиһинэн буоллаҕына Халыктаах хаамыы хайаан даҕаны илин кэннин диэки көнөн иһиэхтээх. Халыктаах хаамыы хайыһарын аһаа санатар техникатынан, ол иһин буоллаҕына туох баар туоххуттан моонньугуттан саҕалаан аллара тааска диэри бата үчүгэйдик аһыллан, тоноҕостон үчүгэйдик аһылланнар, ол органнарын бата наһаа үчүгэйдик хайдаллар. Онтон буоллаҕына халыктаах хаамыыга наар холобура бастаан таах хааман баран, холобура таах көннөрү көнө иһитинэн хааман баран, кэнники хайаан даҕаны кирилиэһинэн такыахтааххын. Эбэтэр булна кирилиэһинэн буолбаккаан эрэ холобур чочучур мырааҥҥа, тыараһынай мырааннарга, халдьаайыларга ону таххар ону дабайар буоллаххына доруобуйан быдан туһалаахтык атаараан хаалыктаах хаамыынан. Ол курдук холобура үөһэттэн булуна давление баттыыр хайын тахаргар эбэтэр сыыры тахаргар аллартан була бэйэн давление тахар. Ол икки давлениелар араастаһыылара микроциркуляцияны аһар. Ол иһин тыҥаан бүөрүн үөһүн барыта аһаллар. Уопсай турукка олус туһалаах эбит. Үлэтэ күүһүрэр. Аха. Онтон бу статистика көрдөрөрүнэн республикабыт үрдүнэн 10 тыһыынчаттан тахса киһи эдэрдиин, эмэнниин, оҕолуун, уруулуун дьарыктанар буолла дии. Маныаха инники сылларга күрэх хайдах ааһарай уонна бу быйылгы күрэххэ эмиэ дьон-сэргэ баҕалаах элбээбитэ буолуо. Сылтан сыл аайыттан дьарыктанар дьоннор элбээн иһэллэр, онно үөрэбит биһиги биһиэхэ кэлэн кулууппутугар дьарыкка сылдьаллар. Тахаалыктаах хаамыыга бастаан бу техниканы сатыахха наада, эбэһээт ол кэннэ биирдэ хаамар ордук. А так ол биһиги араас бу сүһүөхтэрбитигэр сыыһа хаамтахпыты буортун аҕалыахпытын сөп. Ол курдук ото бу уже быһылга бу үһүс сылын ыытыллар бу техника бастакы буоллаҕына Саха Республикатын 100 сылыгар анаммыта. Иккис буоллаҕына успуорт эмиэ 100 сылыгар анана билигин Тарскай 100 сылыгар ананна бу күрэхтэһии туга. Ото хас бу көрүҥмүт бэйэтэ техникалаах диэтибит нормалаах маныаха Владимир Ильич көрөөччүлэрбитигэр ол техникатын туран көрдөрүөххүн сөп дуо? Сөп. Техникаттан палка бу самый главное палкабыт уһунун сөпкө туһаныахтаахпыт. Уонна буоллаҕына сорохтор дьэ бу палкаларын иннигэр тутан хаамаллар. Вообще маннык сыыһа. Маннык палка буолла 45 градус уурда кытыахтаах. Чоҕо туһалаах уонна анньынаргар иҥин туохтуургар барыта улахан оруолу оонньуур ити. Сөп. Аха. Онтон бу Светлана Ильинична эн бэйэн хаалыктаах хаамыынан хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕын уонна бэйэн доруобуйаҕар бу хаалыктаах хаамыы көрүҥэ туох туһаны аҕаллай? Мин хаалыктаах хаамыннан 65-пэр үлэлээн бүтэн бараммын 2018 16 сылтан саҕалаабытым. Күһүн онтон ыла хааман билиҥҥи ылыттан хаамабын, хаама сылдьабын. То уонна бэйэм бастаан оттон хаамарбар 16 сылга саҕалаан баран 18 сылга Москваҕа бара сылдьыбытым. күрэххэ хаһыс иккис үһүс барыыбыт этэ да. Онно мин бастакы ыһырыым бу этэ. Уонна бастан баран бараммыт 18-ка тиийэммин онно Москва куорат күрэҕэр иккис миэстэ буолбутум. Туохтаах хаастаах дьоннорго биэһиниттэн үөһэ диэн мин онно хотя 65-им этэ да буоллар онно хаампытым. Оннук уоннаттан үчүгэй бэйэм билиэн турукпар дабылыанньам түһэригэр онно. Олус үчүгэй. Аха, күрэх туһунан биһиги өссө сиһилии бу биэриибитигэр сырдатыахпыт. Кырдьык даҕаны олох диэн хамсаныы буолар күндү көрөөччүлэрбит. Онон олох олорор туһугар этэҥҥэ эрэ сылдьыаҕыҥ.